заманы башкорт халык эстрада фольклор ансамблі. Кыйгы районунан келген башкорт фольклор ансамблі. Төмен өлкәһе Сургут қаласы шатлык башкорт фольклор эстрада төркеме бүләкләнә. Бәйгесләргә артаганда уңышлар теләйм һәм 2010 елда сорашканга тиклем һаулыгы. Шатлык башкорт фольклор коллективы. Фольклор фестивале республикала бына икенче тапкыр узгарыла бит инде. Аллага шөкер, бына үткәненә караганда быелгыһы шул тиклем айырма бар, айырма зур дип әйтер идем. Чөнки әзерләнергә 2 ел аларга бик зур мөмкинлекләр тудырган. Ныклап әзерләнгәннәр урындарда алга ынтылыш, алга үсеш бар. Аллага шөкер, шуны әйтеп китәһем килә. Сынапта мин инде Аллага шөкер үзем яткар вә гомер бакый шунда эшләгәс, минем өчен бу фольклор үзе минем өчен шул тиклем
күңелгә якын, гомер буе илһам биреп һәм менә үзем бүген шул фольклор байрамында ултыруым белән бәхетлемен һәм жюри әгъзаһы буларак та бик күп уңыштар күрдем. Үзләренең тырышып шул сәхнәгә әзерләнеп сыгып эшләгәннәрен менә коллективтарның бит инде шул һөендерде. Икенче урында алган бәйгесе коллективтар саклана. Лауреаттарны Россия Федерациясының аткаланган Башкортстанның халык артисты Тәнзилә Хәмид кызы Үдәнбаева тапшыра. Күгәрсен районы, Күгәрсен ынҗылары балалар фольклор ансамбленә Кыдрасова Сайфуллина икенче дәрәҗәле диплом һәм лауреат исеме бирелә. Ассаламуалейкум, ырылдаштар, тугандар, ягыр, бүряндар, кыпсактар, тамяндар, үтәргәннәр, юрматлар, барыгыз да бандалармы? Аллаһка шөкер, көндәребез имен, илебез тыныч тора. Артабанда шулай булһын. Моны икән булгас, тагылайга инде. Һәр вакыт ошлай бергә булайык. Тату, дуст, бердәм яшәйек тугандар. Илебезне, йөребезне, телебезне хаклайык. Бүгенге инде мин асык дип игълан итәм. Әйдәгез, уйнагыз, көлегез, рәхәтләнеп ял итегез, ырылдаштар. Йыеннар котлы булһын. Амин, шулай булһын. Кемдер ата җитешкеләр, кемдер көрәшә белә, барыгызды ярыш көтә, кемдә үтә, синесенә бүләк. Өфе қаласы Нариман Сабитов исемендәге музыка мәктәбе Дуслык фольклор ансамбленә җитәкчесе Руслан Рахмангулов. Aksapatta yok, sapata
күндерәккәй Башкорт халык фольклор ансамблена җитәкчесе Люция Байназарова. Кырмыскалы районы берлегән Башкорт фольклор ансамблена җитәкчесе Наилә Ишемкулова. Барыгызга уңыштар теләйем. Киләһе сорашканга тиклем хушлашабыз. Ағас үҙенең тамырында үҫкәндәй, шишмә үҙенең һыуы менән аҡҡандай, дала үҙенең ҡалғаны менән сыңлағандай, милләт үҙенең халыҡ ижады аша үҙен белгертә. Уның булмышы, барышы, юлының йүнәлеше халык ижадында күренә. Бер нисә быуаттар энергетика һәм бер нисә быуаттар аңын үҙендә туплаган халык ижадын сәхнәгә сығарып һәм ышандырыр итеп, күҙ яше түгерлек итеп мөлдөрәмә тулы залдар илап ултырырлык итеп күрһәтеп ҡаралы. Мин мең рәхмәтлемен халҡыма, халҡымдың ижадына. Ошо райондардан телем, юлам, ижадым тип әйтмәҫ һүҙен тылсымлы йыр яки йола коды аша әйтә алмаған һүҙен әйткән халыҡ бит ул. Һәм шуға күрә Ашҡаҙар таңдары ифрат актуаль майдан, тарихи майдан, сәйәси майдан, нәфис майдан. Беҙҙең йөрәктәребеҙ яңынан тибергә яңы ход ала торған майдан ул. Дауам итһен ул, булһын ул һәм бар булһын. Һәм шуның өсөн барыбыҙ ҙа бик күп көс һалырға тейешбеҙ. Ҡалай ҙа көслө халыҡ ижадын, ҡалай ҙа дәһшәтле, бер ниндәй ҙә буйһыныуға һәм ҡарыуға бирелмәй торған дәһшәтле көс ул. Бәйгеселәрҙе ҡотларға жюри рәйесе, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры, филология фәндәр докторы Розалия Әсфәндияр ҡыҙы Солтан Гәрәевна саҡырабыҙ. Иглин районының Аҡ Бирмә ансамблена Беренсе урын. Беренсе урын Иглин районы. Әбйәлил районы Миләш фольклор ансамблена. Шулай уҡ беренсе урын Миләш фольклор ансамбле.
иң тулкынландыргыс мәл килеп жетти. Башкалар таңдары 2 республика Башкорт фольклор байрамы Гран-приын тапшыру өчен Башкортстан Республиканың мәдәният һәм милли сәясәт министры урынбасары Камила Яудат кызы Дәүләтованы һәм Стәрлетамак кала хакимияте башлыгы Илгиз Хадир улы Шариповты сәхнә түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Диплом Ашкадар таңдары Республика Башкорт фольклор байрамында катнашкан Стәрлетамак Дәүләт педагогия академия Йөрәктәү Башкорт фольклор ансамблена бирелә. Гран-при! Бәйгебезнең иң өлкән бәйгесе, хезмәт һәм тыл ветераны, Умбер бала атаһы, Баймак районынан Сәфәргали Хәсәновты байрам түренә сакырабыз. Рәхим итегез. Олыны олы итеп белү. Башкорт халкының иң матур хидаты. Сафаргали Рахимьянович родился и вырос в многодетной семье. Он как старший в семье, 9 лет пошел работать. Трудового стажа 51 год. Ему сегодня, как было сказано, 79. Он всю жизнь проработал в колхозе имени Салавата Баймакского района Шабаном. У него не было возможности учиться, но он трудился так, чтобы дать образование своим детям. Все дети Сафаргали Рахимьяновича получили образование. Не только образование, высшее педагогическое образование. Все 11 детей. Общий педагогический стаж семьи Хасановых 272 года. У Сафаргали Рахимьяновича внучек ровно 31. 8 правнуков. Буквально 11 октября 2008 года, День Республики, день принятия государственного суверенитета Республики Башкортостан, у Сафаргали Рахимьяновича родился внук. Сафаргали Рахимьянович, мы вас поздравляем, желаем вам крепкого здоровья, успехов, благополучия. Харрокот, еш болыңыз, дәртті болыңыз, батыр болыңыз. От администрации города вручаем диплом и наручные часы с символикой города Стерлитамака. И приглашаем Сафаргали Рахимьяновича и в 2010 году, что он принял участие в нашем празднике. Спасибо вам большое. Bizim birinde de baylığımız yok. Bizim o şu ballar var. Şu ballar, baylığın balları var. Şu balları şuraya göstereye çalışıyor. Bizim baylığımız şu. Сәфәргали батыр, менә шулай үҙегеҙҙең балаларығыҙҙың менә рәсәйтәйем, яҡшы йырлағандарын, яҡшы уйнағандарын күрәһегеҙ бит инде, бит. Һеҙ аларға нимәләр теләйһегеҙ? Алар тагын ҡайҙа күргегеҙ килә аларҙың ижадын? Иң һаулыҡ булһын, татыулыҡтары булһын. Шулай итеп йөргәндәренә, балаларның ҡыуаныстарын күреп, аларның эштәренә, тормошына уңышлыҡтар теләйем. Мин ата-әсәйҙең иң кинйәһе булараҡ, мин ана шул ысынлап та ожмаҡта йәшәйем. Ошо атай менән әсәйҙе көтөп торам. Үҙем 4 бала үҫтерәм. Баймак сәнғәт мәктәбендә уҡытам һәм балаларға тәрбиәне ошо ата-әсәй өйрәткәнде тапшырам. Башҡорт халыҡ ижады үҙе бер тәрбиә, үҙе бер аҡыл мәктәбе бит инде. Ғаилә академияһын күрһәтергә кәрәк. Ҡайҙалыр ниндәйҙер нәмәне уйлап тороу кәрәкмәй. Беҙҙең бит үҙебеҙҙең тәрбиә аҡыл мәктәбе бар бит. Шуны ғына әйткем килә.
подошел к своему логическому завершению второй республиканский фестиваль-праздник башкирского фольклора Ашкадар Тандары. Мне хотелось бы сказать огромное спасибо всем коллективам, которые приехали, поддержали нас в проведении этого фестиваля своим творчеством, духом единства, духом подлинной народности, духом сохранения многовековых традиций башкирского народа и башкирской культуры в целом. Я думаю, что, наверное, благодаря им сегодня есть этот праздник, есть переполненный зал, есть восхищение их творчеством, их талантом, их профессионализмом. Огромное вам спасибо, дорогие участники. Икенсе Республика Башқұрт фольклоры байрамының гран-приен ялаусы Еректау фольклор тіртігімі. Қаршылығы! Ey болдың я, бұталауды, бұрын юла күсі бар ені. Бәлі қуыр кіші бар ені, ауылға қызғын келхә, ауылдың ябыр әмәл бар ені, қатта үлет илді ұра бүтер ені.
тавышын тағы ишетем, түн тынлығын үзіме ишетем. Имен бүгін бик нык шауланы, изелниктер үкһеп тиланы, ел егеті ярғып юланы, имендігі тите дөньяны, бәрәкәте ердің киткәнсі, үтәу керек изгі йыланы, құт қайтарып дигән йыланы. Бабай, име була ул құт? Құт булып, яшәү көсі, бәрәкәт, яшәү көсі? Әйе. Нисек уны кайтаралар? Бар инде минем кот сакырган сакта. Әйдә бaba, әйдә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот сабалар, кот килә, кияү килә. Кот килә, кияү килә. Hey!
Әйтергә ниләр бар? Андуға сундырган ботақты баштарына хугаһы бар. Ай менән кояштай, ай менән каймактай, икегез бергә булыгыз, егет гомер итегез. Бизәләр ул. Ey din kışın, ulunda kut bulgar, direk vurmaya yatka yerinde.
Zeynep Beyşova исемен йөрөткән Стәрлетамак педагогия академиясы студентлары менән эшләйбез. Бында бит йыелгандар төрле районнардан, авылдардан ысын башкорт егетләре, кызлары, башкорт рухлылар. Алар лекцияларга барырга өлгерәләр, барыгына да өлгерергә тырышалар инде. Сценарийда эшләгәндә ничә шул юзыкты алдыгыз, код кайтару. Шуны ничә шул темага мөрәҗәгать иттегез? Йөрәгем әрнәй Әхмәт агай Сөләймановтың, Розалия апай Асфандияровнаның хезмәтләрендә бына ошо һәрбер бәләкәй генә бер тарих язылган. Шуларды китаптарын асып караһаң, әлбәттә анда күп төрле фольклор күренештә китереп сыгар була. Тик аларды укый гына белергә, күрә генә белергә кирәк. Сезгә кемдер ярдәм итте менә? Хореографтар бурычлары булгандыр. Әлбәттә хореографтар, бездә әйтәм дә инде, бездә бар бию ансамбле дәрвиш, бездә бар курайсылар ансамбле. Бына аларның җитәкчеләре ярдәм, әлбәттә алар ярдәм иттеләр. Рим Аскаров бына шундай матур итеп инде биюдер халда, композициялар эшләнә. Бер үземнең генә эш түгел, бер үземнең генә каданыш түгел бында. Барыһының да каданышы. Кала хакимияте, мәдәният бүлексәһенең рәисе Зөфәр Сагитдинович та инде. Аның ярдәмчесе Раушания Схатовна. Безнең инде ректор Хамид Хәйерварович. Һәм дә проректорыбыз әлбәттә алар ярдәм итеп тордылар. Матур итеп ысынлап башкортса костюмдар тиктерергә элек-электән хыялым бар ине. Мин шуңа шатмын. Бына хәзер улар кыйммәттәр элекке борынгы итеп тегелгән костюмдар. Шулай да тырыштылар, акса таптылар бына. Başkalarının tamları yer almaz
Шәҗәрәмдә гаилә тамыры тием, йолаларда гаилә йылыһы. Югалтмагыз гаилә шәҗәрәһен һәм хаклыгыз гаилә йылыһын. Гаилә усагын, гаилә хаклаһын. Гаилә усагында дөнья именлеге, илем мәңгелеге, илем именлеге, гаилә тормышының киңлеге. Һау булыгыз, һеҙҙең хәйер-фатихала йәшәргә ятһын. Именлектә, исәнлектә